Nā poro e hā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō Monirē. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa ruru tō te hau nui, hau fenua i te poʻipoʻi nō te tuatāpapa ʻāmui, i niʻa i te mau rāveʻa pārururaʻa i tō tātou ʻaru tei māreva, e aha te mau fifi e nāhea i te ārairaʻa, hōʻē hiʻoraʻa, te mau rō auahi, ʻaore rā uira, e ʻaere nei i tō tātou fenua. 10 matahiti i muri mai te tuatāpapa-noa-raʻa, tē ʻoaʻoa nei te faʻatereraʻa hau fenua i te pūhararaʻa i nā iʻoa e maha o nā taiete tei fāriʻi i te piʻiraʻa mātete nō te ʻōpuaraʻa paturaʻa hōtēra i ō tātou nei, piʻihia paʻi e Village Tahitien, i niʻa i nā maha taiete, piti ʻo tei fārereihia atu i te poʻipoʻi, ʻāreʻa rā nā taiete toe ra, ʻaita ia i vatahia mai. Tē hea atu ra te parau nō teie ʻōpuaraʻa ture faʻatuhaʻaraʻa e tūraʻi ra i te faito 64 matahiti a Emmanuel Macron, mai te peu ʻua hope te mau tuatāpaparaʻa i te ʻāpoʻoraʻa i te ture, tei roto atu ra ia te mau toʻofa i te mātuturaʻa, i tō rātou pae tē tāmau atoʻa ra te feiā ʻohipa i te mau ʻāpupū, i tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa i te fenua Farāni, nā reira atoʻa i ō tātou nei, e nō te tuatāpapa atoʻa mai te tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou ʻārauaʻe i tō tātou mero ʻiriti ture, ia Moetai Brotherson. Hōroʻa i te ʻanaʻanatae i tā tātou mau tamariʻi i te amo i te tōroʻa pairati manureva, te faʻanahoraʻa ia te tahi mau tōmana a te Air Tahiti Nui i te poʻipoʻi, te hōroʻaraʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa e pēneiaʻe, tē vai ra i roto i teie mau tamariʻi ʻo tē riro mai ananahi e mau taʻata paina manureva. Parau mātāmua rā, tāhōʻē te pūai nō te pāruru ʻāmui i tō tātou ʻaru tei māreva, te fāia nō teie rururaʻa rotopū i te mau piha ʻohipa a te hau nui e tō te hau fenua, tei ʻiritihia i te aoraʻi o te peretiteniraʻa i te poʻipoʻi, tuatāpapa, faʻanaho e ʻāparauraʻa hoʻi i te mau rāveʻa atoʻa e tiʻa ʻia haʻamauhia, haʻavīraʻa ānei hoʻi i te taʻata, ʻaore rā, e tātara te ʻūputa, mai teie atoʻa ia mau rō auahi, ʻaore rā uira, e faʻatupu ra i te fifi i tō tātou nei fenua, teie mai rā te parau haʻapaʻorohia mai e Rehere ʻo Chiquita Teiva e ʻo Melissa Chang. ʻA hiʻo mai. Teie ʻo Laurent, tē ʻimi haere ra i te rō uira. Te faʻanahoraʻa, e tuʻu haere i te pata ʻaratita, tīaʻi noa atu ai, ʻāfa hora. Mero nō te tāʻatiraʻa pāruru i te manu o te fenua, e ʻaroraʻa teie nā rātou, mai te matahiti 2015. Je sais que sur Punaauia, il y a pas mal Tē nā ʻō ra ʻoia ē, i Punaʻauia tē vai noa ra te rō uira i Punaruʻu, e i te ʻōtuʻe o te feiā tāiʻa. I terā tuhaʻa nō te Maruata, ʻua ravehia te mau faʻanahoraʻa nō te ārai, nehenehe e parau i teie mahana, ʻua manuia. Et pour l'instant, on n'a pas trouvé de la petite fourmi de feu. Mai te peu ʻaita e rō uira i ʻitehia, maoti te tautoʻoraʻa a te tāʻatiraʻa. I Punaʻauia, e 80 tā fenua i pāmuhia e rātou i te rāʻau taʻero, maoti te manumanu tautau nā te reva. Malheureusement, la plus grosse Te parau ra ʻo Caroline, teie rā tē vai ra te tahi taʻata ʻo tei faʻahaere mai te repo nō te faʻaʻī i tōna fenua, e i roto i te repo, tē vai ra te rō uira. Désespérant parce que la falaise se retrouve à nouveau contaminée. I tōna pae, tē ʻimi nei te hau fenua i te rāveʻa pāpū nō te ārai i te rō uira. Te poroʻi mātāmua, ʻa tīrē i te tari haere i te repo, e te tiare, ʻa tītiʻa aʻe nā taʻamotu e pae. Nō te reira atoʻa te faufaʻa o teie nei rururaʻa, nō te mea tē rave ra te hau nui i tāna pae, tē rave ra te hau fenua i tōna pae. Nā hea i faʻatūʻatiʻati, ʻia nehenehe te parau nō te faʻaʻetaʻetaraʻa nei, ʻaita e pāpū. I roto paʻi ia teie nei mau rururaʻa, e ʻitehia e aha te mea, ʻa tahi, e tano ʻia tātāʻihia, ʻa piti, pēneiaʻe paha, e faʻaʻetaʻeta i roto i tā tātou mau papa ture. I tōna pae, tē ani nei te tāʻatiraʻa manu i te taʻata ʻeiaha e huna mai te peu e rō uira tō te fare, ʻia faʻararūhia rā, e roaʻa ia i te rave ʻoiʻoi, ʻia ʻore, ʻia ʻaere. Hoʻi mai na tātou i niʻa i teie ʻōpuaraʻa te anapeho i Punaʻauia, Village Tahitien. 10 matahiti i te tuatāpapa-noa-raʻa e au ra, teie mahana mea pāpū e ʻaita e tāʻueʻue faʻahou inaha, ʻua pāpū te mau ʻona tei pāhono i te piʻiraʻa mātete, noa atu tē vai ra te tahi mau ʻohipa riʻi e faʻaʻāfaro. I teie poʻipoʻi, ʻua ʻāpeʻe atu Lucille Guichet rāua ʻo Roan Potoru e piti o nā taiete maha, tātarahia mai rā e Hervé Mazin. Moemoeā rahi nā teie fatu taiete i te hōtēra e faʻatiʻahia i te tahi aʻe pae o teie ʻāua, 118 piha, e 4 mīria te mau haʻamāuʻaraʻa e manaʻohia ra. Noa atu, e tauiraʻa rahi, e te mau faʻaauraʻa nō te matahiti 2013 ra, pūai tōna manaʻo e manuia. C'est vrai que c'est beaucoup, si Parau mau, e nehenehe e manaʻohia e ʻua rahi roa paha terā. ʻIa tuatāpapa maitaʻihia rā, ʻaita te mau piha hōtēra e ravaʻi ra i Pōrīnetia nei. E ʻua haʻamata anaʻe ʻōna tāna ʻōpuaraʻa, ʻua pāpū iāna e manuia tāna ʻohipa. ʻIa au te mau faʻaauraʻa hopeʻa nei, ʻua oti te ʻōperehia te mau fenua tārahu, 16 tā, e ono tuhaʻa, e maha ʻāmuitahiraʻa feiā ʻona, nō te fenua nei anaʻe, tei pāhono i te piʻiraʻa mātete. ʻAita i haere atu ra i mua nō terā, tiʻaturiraʻa rahi rā tō te faʻatereraʻa hau fenua, eʻita te ʻohipa i tāʻueʻue. Nehenehe parau e matahiti 2024, e reira te tuhaʻa mātāmua e hōroʻahia i roto i te mātāmua, haere mai ai tō te reira e hope noa atu, tae ono tāua matahiti 2028 ānei rā, e nohonoho atu ai. I te pae o te tōmite faʻaaʻo a te mau fatu hōtēra, mea taʻa ʻē riʻi te hiʻoraʻa. Noa atu tō rātou manaʻo turu i teie ʻōpuaraʻa ʻāpī, tē vai ra te mau vāhi tei tītauhia ā e faʻahohonu te mau tuatāpaparaʻa. Te faʻaʻanoraʻa purōmu nō te ʻāfaʻi mai te taʻata, te ʻimiraʻa 1800 feiā rave ʻohipa, te ʻimiraʻa nā hea i te faʻaʻanaʻanatae te mau rātere, e te maororaʻa hōʻē hepetoma i Tahiti, nā te mau motu i te haere. Tōna auraʻa ra, e taui te faʻanahoraʻa, haʻapūai i te feiā e haere mai nō te tahi ʻāpoʻoraʻa, ʻaore rā, faʻaauraʻa ʻohipa, ʻeiaha rā te feiā e haere noa mai e taui te mataʻi. Hou aʻe te mau ʻōfaʻi tihi, tītauhia te mau faʻatororaʻa ʻauri pape, e te repo faʻaʻī, nō te haʻapaʻari te fenua. 40 rahiraʻa ʻutuāfare e ora nei i te pae tahatai. Poritita, ʻua hope te mau tuatāpaparaʻa i te mau mero iriti ture i niʻa i teie ʻōpuaraʻa a te faʻatereraʻa Emmanuel Macron, e tūraʻi i te ʻōtiʻa matahiti faʻatuhaʻaraʻa i te 64 matahiti. ʻUa ʻite atoʻa ra tātou, ʻua taʻahi te feiā rave ʻohipa turuhia i tā rātou mau ʻōpupu nō te pātoʻiraʻa hoʻi i teie ture. Nā reira atoʻa i tātou nei, hau atu, ʻaita teie ʻōpuaraʻa ture tuatāpapa hopehia, te auraʻa, tei te mau toʻofā atu ra ia te mātuturaʻa i tō rātou pae, nō te aha, e aha paʻi ia tō tātou parau i mua i te ture e faʻaineinehia mai ra. ʻO tā tātou atoʻa e ui roa i tā tātou manihini i teie taime, mau te rā tō tātou mero iriti ture, Mote Brotherson, Mote, ʻia ora na, māuruuru i tō ʻoe tāpaparaʻa mai. ʻIa ora na, ʻia ora na. Roto i teie nei, nā tātou nehenehe parau i teie taime, ʻoti tā ʻoutou mau tuatāpaparaʻa i teie mahana i mua i teie ʻōpuaraʻa ture e faʻaineinehia mai ra e te faʻatereraʻa Emmanuel Macron. E, ʻua oti te puʻe tau o tei faʻataʻahia i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, terā rā, ʻaita i oti te tuatāpaparaʻa, inaha, ʻaita mātou i tāpae i te ʻīrava 7 e te ʻīrava 9, teie mau ʻīrava i reira tē vai ra te māʻa o teie tauiraʻa nō te faʻatuhaʻaraʻa, ʻua maumau riʻi te mau tuatāpaparaʻa i te ʻīrava 2. Teie nei, ʻua faʻaroʻo-atoʻa-hia mai roto mai i te mau tiʻaʻauha o te faʻatereraʻa Emmanuel Macron, nā reira atoʻa te faʻatere hau, te pae tiʻaʻau nei te parau o te oraraʻa tōtiare, te faʻahapa nei te pae pātoʻi ia ʻoutou, te faʻataeraʻa te mau taʻua parau ra, te tumu ia i ʻore e nahonaho i te tuatāpapa te ʻīrava 7. ʻAita, te hape mātāmua, nō te mea teie e tāʻotiʻaraʻa te parau nō te tuatāpaparaʻa, ʻahani rātou i vaiiho te tahi puʻe tau pāpū nō mātou nō te tuatāpaparaʻa, e tāpae hoʻi te hopeʻaraʻa. Terā rā, ʻua hinaʻaro rātou e faʻaru teie tuatāpaparaʻa, ʻeiaha ia tāpae i tōna ʻōtiʻa, nō te mea ʻua pāpū ia rātou e ʻaita e roaʻa i te pae rahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, terā rā, tē vai ra te tahi pae rahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa a te mau toʻofā, inaha, teie pupu Les Républicains, ʻua tūriʻi tō rātou manaʻo e teie pupu a Macron. Faʻaʻamanaʻo atu nei te pārahi nei o tō teie pupu NUPES i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, tē faʻahapa-atoʻa-hia ra te pupu NUPES, ʻoia tei faʻatae rave rahi mau faʻanahoraʻa ture i roto i teie mau tuatāpaparaʻa. E, nō ʻō nei, ʻaita atoʻa hoʻi i fāriʻi teie huru raveraʻa, ʻahani e, ʻaita i tuʻuhia teie mau tauatini e tauatini e tauiraʻa ʻīrava ture. Pēnei, ʻaita hoʻi rā tā mātou e tāpae i terā ʻīrava 7, nō te mea noa atu e, potohi e taime, nō te mea ʻua tāʻotiʻahia. Terā rā, nō te hau o te tuatāpaparaʻa, ʻahani ʻaita i tuʻuhia teie mau tauatini tauiraʻa ʻīrava ture, mea au ana. Terā te faʻahape atoʻa ra e tā pupu NUPES i mua i teie nei mau. ʻAe, nō te mea nō mātou te pupu GDR, ʻua tātara mātou tā mātou mau tauiraʻa ʻīrava tā mātou i tuʻu, terā rā teie pupu LFI, ʻua tāpeʻa noa rātou teie mau tauatini e tauatini tauiraʻa ʻīrava ture. Teie nei mero iriti ture, e hoʻi mai nei tāua i ō tātou te ture, tē nā ʻō ra te ʻau haʻaparau atoʻa, e mea pāpū, e tāpae, ʻua mana anaʻe te fenua Farāni, e faʻaʻohipa atoʻahia i ō tātou. I ō tātou nei, te mea pāpū, tē vai ra te mau rave ʻohipa a te hau Farāni i ō tātou nei, nō rātou ʻia mana teie ture, e mana atoʻa hoʻi ia nō rātou i ō tātou nei. Terā rā, e haʻapaʻo maitaʻi tātou, nō te mea te faʻatereraʻa o te hau fenua i ʻō nei, e hiʻo atoʻa rātou te ʻohipa e tupu ra i Farāni, pēneiaʻe ā rāua, hinaʻaro atoʻa rātou e haʻamau teie mau tauiraʻa i roto i teie fare tūrutaʻa tā tātou, i teie faʻanahoraʻa, faʻatuhaʻaraʻa tā tātou. Haʻapaʻo maitaʻi tātou. Tauhiro tāua, mero ʻiriti ture, vaiiho tāua tō ʻoe tiʻaraʻa mero ʻiriti ture, nō te faʻahiti mai te parau o te oraraʻa porotetai i ō tātou nei, e aha te huru o te pupu tāvini huiraʻatira, i nehenehe e faʻaroʻoroʻohia ra ē, nā te tamaiti iho a te tāvana Oscar Temaru e arataʻi i te tāpura a te tāvini huiraʻatira. E mataʻi nō teie, nā ʻoe paʻi e haʻapāpū mai. ʻAita, ʻaita, tē vai ra hoʻi te mau parau e parauhia, parau-noa-hia ra nā roto i te mau aroā. Terā rā te parau pāpū teie mahana, ʻua pāutuutu te parau nō te tāpura ʻohipa tā mātou hinaʻaro e tuʻu i mua i te huiraʻatira. Terā te mea faufaʻa, tāpura ʻohipa, e te parau atoʻa nō te tāpura o te mau mero e horo, ʻua oti te tītiʻaraʻahia, inaha ʻua hau te 200 taʻata o te pupu tō rātou iʻoa, nō te, mea rahi terā. Mea rahi, mea rahi. Nō te hororaʻa i roto i te māʻitiraʻa, tā mātou ia i tītiʻa e toru hepetoma teie nei, e ʻere mea ʻōhie, nō te mea, hinaʻaro hoʻi ʻoe e tuʻu te taʻata tano i niʻa i te tāpura. Tē vai atu ra te feiā ʻāpī i niʻa i te tāpura. Mea rahi te feiā ʻāpī, e feiā ʻāpī pāutuutu, terā tā mātou e ʻoaʻoa nei. Te 18 nō Māti, ʻoutou haʻamana i tā ʻoutou tāpura te reira? 18 nō Māti, tē vai ra te rururaʻa mero hope a te tāvini huiraʻatira, ʻaita e vauvau paurohia ai. Maitaʻi Brotherson, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, māuruuru atoʻa i tō ʻoe pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Te pae o te ea, te maʻi feʻefeʻe, e maʻi haʻamā, e maʻi taiā atoʻa rā, te tumu ia o teie nei tere o te pū Aupurua Ea i Huahine i teie mahana, turuhia e te ʻoire nō te faʻatupu i tāna ʻōpereraʻa rāʻau huero nō te zine, ʻia au te mau tuatāpapa e ravehia i te matahiti maʻiri, ʻo Huahine e tō Maʻareva mā, ʻo tei roʻohia i teie nei maʻi. Nō reira, e fārerei mai rā tātou, hōmai i te taime atoʻa i tō tātou tuahine Belinda, ʻoia tei tuatāpapa mai i teie nei parau nō tātou. Belinda, ʻia ora na, e au rā hoʻi ē, tē hoʻi faʻahou mai ra te parau o teie nei maʻi i tō tātou fenua. ʻIa ora na Vito, ʻoia, mai te tā tātou i ʻite ra i niʻa i tā tātou nei tāpura nō te fenua nei, te taʻatoʻaraʻa o tō tātou nei fenua teie e hiʻopoʻa tāmauhia ra i te pū Aupurua Ea nō te fenua nei, tē vai ra te manumanu, ʻeiaha rā tātou e haʻapeʻapeʻa, tei pāpū, tē vai riʻi noa ra hoʻi teie nei maʻi i ō tātou nei, tē vai ra nau fenua tei raro aʻe noa i te hiʻopoʻaraʻa a te pū Aupurua Ea, mai Raro Mataʻi taʻa noa atu ia Huahine, e nā reira atoʻa hoʻi i te pae henua Enataapaatoʻa. ʻUa ʻite tātou, teie te tahi tuhaʻa ʻo tē ʻitehia i te tahi mau matahiti aʻenei, tei niʻa roa te fāito o teie nei maʻi māriri feʻefeʻe, terā rā, i teie taime, tē haʻapāpūhia mai ra ia, ʻua ʻore roa te reira i teie taime. Teie mahana, te tautoʻoraʻa, teie ia ana fenua, Huahine, e tae noa atu i te pae Maʻareva mā, ʻua haʻamatahia te ʻōpereraʻa rāʻau mai teie mahana nei, inaha, i te ʻāvaʻe nō Novema i maʻiri aʻenei, 22 taʻata i maʻi ʻāpīhia, te auraʻa ra e tītauhia e rapaʻau vitiviti. Hau atu, e ʻere teie fifi nō teie maʻi tei ō tātou anaʻe, teie tā tātou i ʻite ra, 50 atoʻa mau fenua nō te ao nei, tē vai ra teie maʻi, e ʻia numerahia tei niʻa i te fāito 860 mirioni taʻata i roʻohia i teie nei maʻi māriri feʻefeʻe. Te auraʻa ra, e atoʻa hoʻi ia tātou e ara teie nei mau faʻanahoraʻa, e i te matahiti hōʻē, tē faʻaarahia ra tei niʻa i te fāito 51 mirioni taʻata maʻi i te matahiti hōʻē. I teie mahana, ʻia au te mau numeraraʻa, ʻua topa riʻi te rahiraʻa taʻata tē maʻi tāmauhia ra, teie ia, 36 mirioni taʻata maʻi tāmau, i teie mahana ʻati tiʻa aʻe tō tātou nei mau fenua, tē faʻaarahia mai ra rā i ō tātou, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa roa ia tātou, terā rā, te vāhi pāpū nō te tīneiraʻa i te reira, te tīneiraʻa ia te mau ʻōfaʻaraʻa naonao, te reira hoʻi te taʻitaʻi ra i te tirotiro nō te maʻi māriri feʻefeʻe i ō tātou nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi, Belinda, nō reira tātou, tō Raro Mataʻi mā, tō Maʻareva mā, tāʻamu hoʻi tā tātou mau ʻuri, ʻia tere atu tō te pū Aupurua Ea i ō tātou na. Tā tātou ʻāpī tūʻaro, hāmani ananahi pō, tā tātou e pāpū atu ai, ʻo vai te mau ʻaito nō tā tātou faʻanahoraʻa ʻāuʻa hui tūʻaro nō Pōrīnetia nō teie matahiti, 12 rātou i tāpeʻahia mai nō te ivaraʻa o te faʻanahoraʻa, nā tātou e rau atoʻa te mau tūʻaro i tītiʻahia mai, nā vai e mono mai ia Hititua Maihi, Hani Flore ʻo Michel Bourez, mau ʻaito nō te matahiti i maʻiri, nā David Chong ia rāua Anne-Caroline Graf tātou e haʻapāpū mai i roto i teie haʻapurororaʻa tiʻa mai te fare tauhiti nui ananahi pō, muri mai i tā ʻoutou veʻa reo farāni, nā reira atoʻa i niʻa i tā ʻoutou tahua natirara a Pōrīnetia. Teitei mai rā te manaʻo o te taʻata ʻo tē faʻaineine mai i te faʻanahoraʻa, hurihia mai e Eric Tama. Le sport et nos sportifs, comment dire, intéressent beaucoup de gens et il y a quand même beaucoup de supporters et d'encouragement, notamment ceux qui ont le courage de partir. E tō tātou mau māʻona e rave nei i te ara nō te mau tataʻuraʻa. Terā atoʻa te tahi fā tā mātou, te haʻafaufaʻaraʻa i te mau māʻona ʻaita rātou i haʻamoʻehia. ʻAita mātou i tiʻa noa mai nō terā e terā māʻona. Tā mātou hinaʻaro, te haʻafaufaʻaraʻa i te ʻohipa tūʻaro. Les valeurs du sport qu'on veut mettre en avant. Tūʻaro noa e reva roa ra tātou i te motu nō Hao, i te hepetoma i maʻiri, ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa tuarua te tahi mau fārereiraʻa te pae ānei nō te tuʻeraʻa pōpō raro aʻe te fare mahae, ʻaore rā te paʻiraʻa pōpō, hōʻē haʻaputuputuraʻa tei faʻatupuhia te ʻoaʻoa nō te feiā ʻāpī tei ʻāmui atu, e haʻapaʻo ʻore ai muri mai nā matahiti e piti ʻō panipaniraʻa, e ʻere ia te ʻoaʻoa nei nō te pupu feiā ʻāpī tei tairuru atu, hōʻē fārereiraʻa tei manuia maitaʻi nā te fā, e ʻere te haruraʻa tere mātāmua, te faʻatupuraʻa rā te parau nō te au taeaʻeraʻa e te au hoaraʻa. Hoʻi mai tātou i Tahiti nei, nō teie vauvauraʻa manaʻo faʻatupuhia e te taʻata tauturu nō Farāni mai, ia Augustin Petit, piʻihia paʻi Gus. ʻIte ʻo tāna i ʻapo mai i roto i tōna tere i te fenua Taina, i te matahiti 2009, ʻo tāna i faʻananea e tae mai i teie mahana, tātaʻitehia e te fenua Farāni, ʻo tāna i faʻaoti e tere roa mai i ō tātou, e faʻatupu ʻoia i tāna ʻāruʻi tauturu i te hopeʻa hepetoma i te fare tauhiti nui. Hau tātou ʻa tae ana atu ai, e iva rātou feiā ʻāpī nō te pū SOS Village nō Papara tei fānaʻo i te tahi mau haʻapiʻiraʻa haʻapiʻi, nā hea i te painaraʻa i te tahi manureva, Cessna ānei, ʻaore rā Piper, ʻōpuaraʻa faʻanahohia mai e te ʻōpupu feiā pairati taiete Air Tahiti Nui, te fā hōroʻaraʻa hoʻi a te ʻanaʻanatae i teie mau tamariʻi tā tātou e amo atoʻa mai i teie tōroʻa ananahi. Teie mai rā te mau parau haʻapaʻorohia mai Laʻi te Maori, a Caroline Fari e ʻo Patrick Tsintsing. I teie mahana, iva rātou i ʻāpī mai te 12 tae atu i te 17 matahiti, tei amo te tiʻaraʻa pairati manureva. E ʻōpuaraʻa pāturuhia e tō te ʻōpupu pairati a te taiete Air Tahiti Nui, nā matahiti 10 e haere mai ra, 30 rātou e rave i tā rātou tau faʻatuhaʻaraʻa. Le but premier, c'est de créer des vocations chez ces jeunes. Et qui sait, peut-être que dans quelques années, ça sera les futurs pilotes d'Air Tahiti Nui. On l'espère en tout cas. Terā mau taime ra, mau parau tamariʻi tei pae ʻaui rātou, nā pae ʻatau. Terā mahana tei pae ʻaui rātou, nō terā ia mau parera nō te ʻāpī pairati paʻi. E vai taʻa ia nō teie mahana. Parau ia paʻi vol d'initiation, e ʻore paʻi vol baptême. E ʻore paʻi terā mau vol mea, terā mau vol mea balade, non. Nō te rahiraʻa, ʻa tahi roa haʻapiʻiraʻa pairati manureva. Dans l'avion, c'est assez bruyant, donc on va avoir des casques pour se parler entre nous. Et moi, je vais parler à la tour de contrôle aussi. Hou te faʻarevaraʻa, ʻua hiʻopoʻa ʻāmui rātou te manureva. Nō te roaraʻa 30 miniti, nā te piahi e pairati te manureva. On fait le décollage ensemble parce que Nā māua e faʻareva i te manureva, e ʻere te faʻarevaraʻa te taiāhia i te pairati, te parau rā nō te tauraʻa manureva. Tītauhia te tahi ʻaravihi taʻa ʻē, i niʻa e haʻapiʻihia nā hea e paina i te manureva. Rere atu ā i niʻa, faʻaea i terā teiteiraʻa, nā hea e faʻatīpuʻu te manureva. Mea au nā ʻoe te tōroʻa pairati? Mais non, j'ai trop peur. E ʻere te tōroʻa tā ʻoe māʻiti. Non. ʻAreʻa rā i te pau te tamaroa, ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae pāpū. Ananahi, 14 tamariʻi nō Moʻorea tē fānaʻo teie huru haʻapiʻiraʻa pairati i te manureva. Terā, tē piri roa atu ra tātou i te pae hopeʻa o teie nei veʻa nā tātou i te mea te parau faufaʻa tāpeʻahia mai nō tātou i teie pō, ʻĀra i te rō uira, ʻaore rā te rō auahi, te rō ïa o te tāʻatiraʻa Temanu e ʻaro nei hau i te 8 matahiti teie nei, pāruru te rū tei māreva, te reo atoʻa ïa o te faʻaroʻohia atu i te poʻipoʻi mai te aoraʻi o te peretiteniraʻa, mai roto atu i teie nei rururaʻa rotopū i te mau piha ʻohipa a te hau nui e tō te hau fenua, ʻia tūʻatiʻati te mau rāveʻa e te pūai nō te pārururaʻa i tō tātou ʻaru tei māreva. Haʻamanaʻo ananahi poʻipoʻi i roto i tā ʻoutou faʻanahoraʻa tāofe, fāriʻi mai ʻo Ibrahim Ahmed Azi, ʻaita Morgan, Dominique Morgan, ʻaivānaʻa teie o te tuatāpapa i te parau nō te faʻahoturaʻa faufaʻa i roto i tō tātou fenua. E tā ʻoutou nau hōhoʻa i teie nei pō, muri mai i tā ʻoutou veʻa reo farāni, teie ïa e pura mai ra i tā tātou parau ai, e i niʻa atoʻa i tā ʻoutou ʻāfata teata. Terā hope roa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru ā paʻi i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou i ʻō ʻoutou na, taʻa ʻē roa ʻino tātou i niʻa i teie nei mau hōhoʻa nō te faʻaʻite i te rātauhia rimaʻī a tō Tuhaʻa Pae, ʻo tei iritihia i te poʻipoʻi i te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia. Māuruuru, pārahi ana. Haere ana vau e hiʻo ē, te here ra au mea huri ē. Haere ana vau e hiʻo ē, te here ra au mea huri ē. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.